Salut zot tou! A lokazion Eid, nou pe partaz nou reset vermisel ole bien fasil. Vwala lalis bann ingredian. 150 gram vermisel, 2 lit dile likid ou 2 kop lapoud dile, sink elayti, enn baton kanel, 1 kop disik ou dile kondanse sikre, badam efile. Pou koumanse, rins vermisel, egout li e gard li akote. Bwi 2 lit dile likid lor dife mwayin. Zot kapav melanz 2 kop dile lapoud avek 2 lit dilo olie servi dile likid. Kan dile koumans bwi, bes dife net e azout 1 kop disik ou dile kondanse sikre, selon gou. Azout leres bann ingredian, setadir elayti, baton kanel, vermisel e badam efile. Melanz tou e les li kwi lor ti dife pandan 5 minit. Pa bliye like e partaz sa video fasil la. Vwasi nou reset vermisel sek e ankor trwa lezot reset an kreol. Eid Mubarak e à la prochaine.